Falam khuapi tuarpinak ca ti kha kan tlangtar kan aumi kha si kan i tinhmi kha. Mah Falam ca i kan au lai ah hin kan i ruat taktak tuan deuh zong kha kan i ruat i kan au lai ah au ngam si lai lo kan ti. Kan hon i ruah ṭhan i an dirhmun an sining khuapi an lak hlan kha si tikah hliam tuarmi le an dirhmun le an sining kan van zoh khu Falam khuapi zeitluk tiang dah an rauh rih lai timi tiang saupi hna rau rih hna sehlaw timi tiang kan ruah tikah ah ziah hi vaurawng nih cun hi hi lungthiang tein kan aupi hna awk si ko lo maw? Cu hlan zongah CNO CNDF zong siseh kan rak aupiak cang hna i amah Falam myone chung tete khua pawl zong si hna seh mu kanmah vaurawng dirhmun cun bawmhchanhnak tete hi zeimawzat kan rak tuah cangmi khua tete zong kha an um len tikah khan cucun atu i CB ram chung kan ti ko lai cu CB aa telmi ram chung vialte zong hi vaurawng nih kan si khawh tawk mipi he kan ṭanrualnak i kan tuah khawhmi te kha kan ti khawh tawk te kha khati khan rak dirkamh viar kha an si dih ko. Le cucaah cun hi hi a zei si hmanh ah hi ka zawn ah hin zeitluk hmanh in policy hi i khat hlah hmanh usih law kan unau hna tuarnak cu kan tuarnak si ve. Zei ruang dah a thei lo bantukin kan hna kan i cheh lai i kan mit kan chinh kan hna lai. I tampi kan va ti khawh lo hmanh ah kan thinlung in kan in dirkamh hna kha Falam mipi nan tha chia hlah u. I unau kan si, aa daw ding kan si, kan har ah harsa ṭi ding kan si timi message te kha chim kan duh, phuan kan duh. Le khatlei khatlei nih an kan feih lai timi hi kan i tuak cia. Kanmah CC lei zong nih zeimawzat khi fak tuk i kanmah lei i a ṭang khunmi pawl nih hin an kan ṭhuat te lai ti hi kan i ruah cia ko. Cucun khatlei CB lei zongah fak khun tuk i a ṭang khun pawl nih an kan ṭhuat lai ti hi kan i ruah cia. Asinain hi kan tuahmi thil hi kan palh lo, ngaihchih dingmi rian si lo. Zeitik hmanh ah, zeitluk hmanh in mi nih nan palh kan ti hna hmanh seh kan tuahmi thil, kan i tinhmi thil hi a palh lo. I dawt le rem le unau kan sinak kan langhter hi kan aw hrimhrim in chuah si kan ti. Cucaah cun kan zenh bu tein kan tuahmi si. Kan cheh nain keimah le bang cu voikhat te cu an hon chuahpi nain program lei i tawlreltu deuh ka si ti ka han ah hihi cu um deuh rih seh ka ti kan hon ruah than te lai duh san ti khan kan ti a voi khatnak le bang ahcun kan pass ngam deuh lo i khati khan kan um kan zenh ngai ve vau rong zong nih mu asinain hi tluk kan unau hna an tuar an temnak hi zeicah dah ka khat te zong kan in khi kan in tuarpi ve hna tiah kan au lai lo kan awr hrim in kan thawr hrim in kan dirkam unau kan sinak ya mising hmuh in kan hmuh hna mising hmuh i kan hmuh hna ka tinak kha mising hmuh in kan hmuh hna ka ti kha phundang pi ruat loin mising bantuk in zei ruang dah hi au piak lo kan um hna ti bantuk in khan kan ruah i dawtnak in a chawva lei kap ah khan kan i hngat lo kan hmu tuk lai lo timi kan theih ko a chuak tuk ai lo timi kan theih ko nain kan in dirkamh hna hi nan fahnak kan i hrawm ve ti kha kan thaw hrimhrim ah hin chuak chih seh ti kha kan duh le kan hun tuah tikah CB kan chawn hna lo CNO kan chawn hna lo CNDF kan chawn hna lo kanmah lei CC zong ahohmanh kan chawn hna lo kanmah vau ruang te lawng mi sawm lo bak in kan au a ruang a um A ruang a ummi cu khatlei khatlei sawm zongah khan khatlei khatlei ca a ṭha lo, a nuam lo timi kan theih. I thil kha a lakkar ah bia khi a tam lai ti kan ruah. Cah cun CB lei zong chim lo sawm lo, CC lei zong chim lo sawm lo in kanmah vau ruang te lawng kan aunak a ruang si. Kan kan i veng ve. Thil pakhat khat fak tuk hna khi el hnialnak le veinak hna um lai ti kha kan ruah caah khan. Zeicah cun a serious mi hi an tam tuk ve tikah hin khatlei khatlei ah hin Cucaah cun takhan kan tuah. Le vaurawng cu independent kan si tikah nihin ni tiang ah hin a khua khua le harsatnak a tuarmi khua hi nihin ni tiang i vaurawng nih kan bawmh bawmhmi ti tikah mipi he ṭangrual in kan dirkamhnak hna hi a huha te ka ti cun voi 30 le voi nga reng lo si lai. Maw mipi harsatnak kan hrawmpinak hna hi Chin ram chungah Kawlram chung zongah kanmah vaurawng bantukin mipi nih dirkamh i mipi ca i a cawlcangmi hi an har ngai te lai. Inn le lo nei lomi, thaithawh zan riah ei lomi dawh tam tuk vaurawng le mipi hmangin kan dirhkamh hna cu a sunglawi tuk cu hi hi hi. Le a bik in Vaurawng member Vaurawng Vaurawng a kan dirkamhtu hi Hakha le Thantlang minung deuh hi kan si i 95 cu Hakha Thantlang minung kan si Vaurawng fan hi mu taktak ti lo ahcun panga hrawng hi a dang kan unau hi ti ko si 95 hi cu Vaurawng i a dirkamhtu hi Hakha Thantlang kan si. Le hihi hi kei ka uang ngaite. Kan thil ti khawhmi hi te Pathian nih midang ca i kan i pekchanh khawhmi te hi kei ka uang ngaite porhlawt si loin Bawipa duhmi si ka ti. Midang cung i thlachiat kan ruat i kut kan samhmi hi a ṭha tuk tiah ka ruah. Cucaah cun mah hi ngol loin kan tuah pengnak si. Le kan hon au le zan thum kan hon au le thong thum le za thum kan hmuh. Ke cuti cun zeitindah kan tuah lai khah? Keimah nih ṭha tein ka chawnh ta hna lai. A CNO lei theihter lo rumro kanmah duh paoh thil tuah zong thil zong kha thil dawh si ve lem hlei lo le asinain ṭha tein thil sining tein kan chimh hna lai. Mipi ca kan aumi si hi mipi harsa mi hna ca kan aumi si timi kha ṭha tein kan chimh hna lai tiah kan ti i ṭha tein ka chawnh hna i kan i chawn. Kan i chawn i kha mipi ca mipi dirkamhnak Falam khuapi mipi hna dirkamhnak caah tiah hi a ṭhahnem a phaisa lei kap cun zei ngai hmanh a chuak lo. Asinain kan thinlung in unau kan sinak le a ṭangṭi ding le aa bawmchan ding kan sinak kha kan aw hrimhrim in kan thaw hrimhrim in kan chuah ve i le khoika dah phaisa hi kan kuat nanmah CNO nih nan kan accept a si si ahcun nanmah nih mipi harsa deuhmi tete dirhmun zong nan theih lai. Zeicah cun ṭuanvo neitu nan si caah nan theih lai i nanmah nih nan phawtzamh ko lai. Asinain a poi lo nanmah nih tuah ko nan ti si ahcun kanmah nih kan tuah ko lai. Ti khan ṭha tein thil sining te kha ka chimh hna. Ah upa pawl dang he kan van i ceih lai i bia kan van in leh hna lai an ka ti. Ka contract mi kha CNO i secretary 3 si. I Kha tikah kan i contract le zarhkhat a hon phan tikah answer um ti lo, lehnak um ti lo tikah ka hon contract ṭhan i ah tu tiang zeitin zeitin a si ka ti ah kha zeihmanh si le ni hnih ni thum ah chungah phaisa kuatnak ka van in kuat lai a ti. A caan kha ka van hngak le a kan kua ṭhan ti lo. Ka hei contract ṭhan i kha zeitin phaisa kuatnak le kan kua lo le nangmah sinah kan van in kuat lai le nangmah nih a herh na tinak zawn rak kua te ko ca tiah ka ti. Mah ti ka ti bak ah khan atu i kha zei si hmanh ah hi upa pawl he kan i ceih le kan i lawm tuk ko. An bia ṭha tuk ko dawhawh. Kan i lawm tuk ko. Asinain tutan te hi cu kan in cohlang tutan hi cu kan in cohlang hna lai lo tiah an ti. Ti si ko. Ah, a poi lo, a poi hrimhrim lo. Hi hi nanmah theihter lo i thil duh paoh i va tuah kha nanmah kha mipi rethei deuhmi le a harsa deuhmi a theitu zong nan si. A herhnak zawn thei deuhtu nan si caah khan nanmah i nan hei tuah kha cu a ṭha deuh kan ti caah a si. I CNO CB lei zong nih rak theithiam u, CNO lei zong rak theithiam u. Hi cu mipi ca te kan aumi si caah kanmah nih a herhnak zawn te kan timi ah mipi harsatnak caah kan tuah tawn bantukin kan hei kuat ko lai kan tuah ko lai ti kha kan i chawn kan i chawn le mah kha okay kan si le Salai timi kha interview kha Joe Joe channel ti Zofa channel nih khan interview an tuah tikah a biachim mi te kha ka ngaih tikah khan sia hi hi kan nih kan thei lo le zeitin dak anmah vaurawng lei nih khuaruah ning zong a si hnga ti bantuk zong kha si lem lo in khan a hon chim mi te kha cu kanmah vaurawng caah cun khi zei kan ti lai hmailei kan rianṭuannak ah mipi nih an kan zumhnak ding ah khan dawnkhantu zong kha thei lomi ca cu a si kho ti kha cu kan hon ruah ve. Ca keimah zong nih Zofa channel ah Mizo holh bak in ka thiam lo nain Mizo holh in ṭha tein ka chim dih. Vaurawng nih nihin ni tiang rian kan ṭuannak mipi nih an kan dirkamh i kan dothlennak ah kan i telmi hi 6 million leng si 7 million hi kan tampi duh ti lai lo ka ti. Kei ṭi cia phaisa ka theih ve lo ca mu a ṭi cia kha hi phaisa ka keng ka si lo ca khan hi 7 million hi kan phan ma phan lo kan phan deuh lo hmanh le tampi kan i duh ti ai lo ti khan ka ti. Hi vialte hi mipi nih an hon thawh i kan miphun dothlennak ah kan i telnak si cang i kan bawmhmi hna i KIA tiang mi vialte CDF vialte ral a domi PDF zong kan theihmi le contract kan i tuah khawhmi kan bawmh lomi hna um lo rawkmi kan dirkamh lomi hna um lo. Cucu cu kan tuahmi si amah CNO lila zong cu US dollar thong 20 India ting 16 kha tibual sakhan an rak kah lio ah khan kan rak dirkamh ve cang hna, kan rak pekchanh ve cang hna i khatite khan a rak pe ṭhanmi kha kan si ko hna. Cun a hawikom zong kan si hna. Nain a lakkar ah atu bantuk in CB le CCT bantuk i policy fakpi kan van i dan tikah khan anmah kanmah Vaurawng nih hin CB min keng in CNO dirkamhnak in Vaurawng tlang ah van au usih law thil dawh nain thil dawh lo a chuak deuh ding khi si. Kha ca khan a ho min hmanh keng loin independent in khatete khan zalong tein kan aumi kha si. Hi hi mipi nih nan rak theihthiam khawh nak hnga ding ca tuzan ah putluang la van ka hal i ka lawm taktak i Mizo channel zong ah khan ṭha tein fiang ngai in ka chim. Anmah Falam i Chin TV eh zei TV nih kha zong nih khan a rak ngaih share rak tuah ve kha tete khan thil sining kha atu ka chim ning bantuk te hi an theih dih ka chim dih ka chim dih ve le cu caah cun i theihthiam lonak kha cu kan khi thil sining silai timi nih khan thil sining a rak theih lo bia tu khi si zeiti sual har zong khi si lo hrimhrim in mu i kan theihthiam tuk kan theihthiam tuk anmah zong nih rak kan theihthiam ve an kan theihthiam ve ko lai ti ka zum kan anmah zong cu kan i lawm tuk ko an ti ko kan i lawm tuk sinain a laklawhnak te um ca an ti ve a laklawhnak te um caah kan in cohlang hna lo an ti lai poi hrim lo mipi ca kan au mi si ko ca ca kanmah nih mipi harsa mi hna sinah kuat khawh si ko i a ṭha ve ko a ṭha tuk ko kan ti nuam tein kan i chawn ko i khakha mipi lei kap zong nih nan rak theihthiam ding ka duh buaibainak um lo cu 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 kan rian ṭuan ning le kan i contact ning le kan i chawnhbiak ning si ti kha cu vial siseh sau deuh in ka chim.